Ada 3 soalan. Yang pertama, Assalamualaikum Ustaz. Apakah asal usul ajaran tarikat? Benarkah ajaran ini diamalkan oleh ahli sufi? Benarkah dengan mengamalkan ajaran ini membolehkan pengamalnya mengetahui perkara-perkara gaib? Contohnya, meramal masa depan. Bagus. Pertanyaan ini bagus. Ini ada kaitan dengan akidah. Apakah asal usul perkataan tarikat? Okey. Tarikat diambil dari perkataan tariq. Tariq maknanya jalan. Maksud mereka ini adalah jalan menuju Allah. Begitu dakwaan orang-orang tarikat. Bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, sudah ada jalan atau belum yang ditunjuki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana cara mendekatkan diri kepada Allah? Tolong jawab. Sudah ada atau belum? Jawabnya sudah ada. Itu sebabnya bila kita belajar ilmu akidah, mula-mula dulu Ustaz ada sebut 2 prinsip utama ini dalam Islam. Prinsip yang pertama ialah tauhidullahi wahdah. Esakan Allah dalam beribadat. Maknanya beribadat hanya kepada Allah. Tauhidullahi wahdah. Esakan Allah. Hanya kepada Allah sahaja kita mesti beribadat. Okey, itu satu. Apa dia yang kedua? Tauhidut tariqi ilaihi. Tauhidut tariqi ilaihi. Tariq. Lalui hanya satu jalan saja untuk menuju Allah. Tolong jawab. Jalan siapa? Yang Allah redai untuk kita ikuti, jadikan teladan, jadikan role model untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jawabannya tidak boleh lain, tidak bukan, tidak boleh lain daripada jalan Rasulullah dan jalan para sahabat. Kita dah jelaskan tadi. Ini prinsip dalam beragama. Sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan buat syirik. Yang kedua, dekatkan diri kepada Allah, ikut jalan yang telah ditetapkan oleh Rasulullah dan para sahabat. Itu sebabnya tahun 75 yang lalu, 35 tahun yang lalu, 75, 25 tambah 20, 45 tahun yang lalu. Ustaz masih ingat lagi, Ustaz yang tanya pada guru akidah, apa pandangan Tuan Syekh tentang amalan tarikat? Coba dengar jawaban Tuan Syekh. Syekh Al-Ansari namanya. Kata beliau, at-tariqatu tariqatan. Tarikat itu ada 2 tarikat. Tarik itu jalan menuju Allah. Dia ada 2 jalan. Yang pertama jalan
Nabi Muhammad, tariqatu Muhammadin, perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan satu lagi bukan jalan Nabi Muhammad. Tarikat terbagi dua saja. Bila kamu ikut jalan sebagaimana yang telah dibimbing oleh Nabi Muhammad, kamu akan selamat. Tapi bila ikut jalan selain jalan Nabi Muhammad, kamu menuju ke neraka. Oh, Ustaz masih ingat lagi itu jawabannya. Ini yang Ustaz cuba nak bawa. Pertama, mesti tauhid, menyembah Allah sahaja. Jangan buat syirik. Jangan syirik besar, syirik kecil pun jangan. Yang kedua, ikut sunnah Nabi. Kalau tidak ada dalam sunnah Nabi, Nabi telah recommend para sahabat Khulafaur Rasyidin. Ikuti. Adapun meratib, berzikir di depan gambar Tuan Guru dengan suara lantang, menggoyang-goyangkan badan, tak pernah datang dari Nabi dan para sahabat. Ini semua rekaan guru-guru tarikat. Ustaz kira jawapan itu sudah memenuhilah. Apalagi sampai mendakwa dapat meramal. Hadirin dan hadirat, ilmu ghaib hanya ada dua. Ghaib hakiki dan ghaib idafi. Ghaib hakiki maknanya perkara yang akan datang itu hanya diketahui oleh Allah sahaja. Bila akan terjadi kiamat, bila kita akan mati, bila tentang future, Allah saja, itu namanya ghaib hakiki. Yang kedua, ghaib idafi. Ghaib idafi maknanya ghaib tambahan. Ghaib tambahan maknanya para rasul, para nabi boleh mengetahui beberapa perkara ghaib jika Allah berkehendak. Apa sebab? Karena mereka mendapat wahyu. Allah berfirman, "Man irtada min rasul." Allah juga boleh beri tahu tentang perkara ghaib kepada orang-orang yang Allah redai dari kalangan rasul. Dari kalangan rasul. Itu sebabnya Nabi ketika ditanya bila kiamat akan terjadi, Nabi jawab, tidaklah yang ditanya lebih tahu daripada yang bertanya. Kita maknanya sama-sama tak tahu. Ketika Nabi ditanya oleh malaikat Jibril. Tapi Jibril ketika bertanya apa tanda-tanda dekat kiamat, Nabi boleh jawab. Oh, dekat-dekat kiamat nanti akan terjadi ini. Ini namanya ghaib idafi. Man irtada min rasul. Allah tidak sebut dalam Quran. Man irtada min bomo. Man irtada min dukun. Man irtada min wali. Man irtada min keramat. Man irtada min tuan gurumu. Man irtada min kiai. No. Bila ada orang yang mendakwa, dia tahu perkara ghaib, sedangkan dia bukan Nabi, nah salah lagi dari sudut akidah. Hukumnya syirik. Syirik apa Pak Ustaz? Itu namanya syirik sifat. Sebagaimana Allah mengetahui perkara ghaib, tuan gurunya juga tahu perkara ghaib. Maknanya telah menduakan Allah, sama-sama tahu perkara ghaib. Lain halnya Rasul. Rasul memang ada keterangan sebab mereka mendapat wahyu. Tuan guru ke, Pak Kiai ke, wali ke, semua tak tahu perkara ghaib. Bila ada yang mendakwa, itu bermakna mereka telah berbuat syirik. Macam mana mereka telah bersyirik itu akan mendapat izin daripada Allah untuk memberi syafaat pada kita? Ustaz kira cukup itu jawabannya. Itu sebabnya jangan cuba-cuba masuk tarikat. Orang selalu gunakan istilah, bila masuk tarikat, awak akan terikat. Susah nak keluar. Belajar macam kita belajar sekarang ini. Apa kata Allah, apa kata Rasul, apa kata para sahabat.
Yang kedua, Ustaz, macam mana hendak cari reda Allah? Itu, Pak Ustaz, karena masing-masing beribadat berfaham dengan reda Allah juga. Ustaz ulang, macam mana hendak cari reda Allah itu, Ustaz? Karena masing-masing beribadat berfahaman mendapat reda Allah juga. Okey. Ini yang kita sebutkan tadi. Ustaz selalu buat contoh. Andai kata kita ada 3 orang anak. Mak bapa punya 3 orang anak. Yang 2, Masya Allah, suruhan mak bapa dia buat, larangan mak bapa dia jauhi. Yang satu lagi ini, yang ketiga, terhadap suruhan mak bapa dia tak buat. Terhadap larangan Allah dia langgar. Cara mudah memahami untuk mendapat redha Allah. Ini saja. Mak bapa akan reda pada yang 2 ke yang taat? Atau reda kepada yang 1 itu penyangak? Secara fitrah, mak bapa akan reda pada yang 2 ini. Selalu menyenangkan hati mak bapa. Buat suruhan mak bapa, jauhi larangan mak bapa. Automatically, dia telah menjemput reda mak bapa. Tapi terhadap suruhan mak bapa tidak buat, larangan mak bapa dilanggar pula, mak bapa tidak reda. Macam itulah. Nak buat contoh untuk mendapat reda Allah, buat saja apa yang Allah suruh, jauhi saja apa yang Allah larangi. Ingat ya, peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama dengan peranan Allah dari satu sudut. Allah lain, Nabi Muhammad lain, betul. Hak Allah tak boleh bagi pada Nabi Muhammad. Beribadat umpamanya, itu milik Allah, tak boleh beribadat hatta memohon pertolongan setelah baginda wafat. Tak boleh. Sebab itu bercanggah. Ibadat memohon pertolongan adalah ibadat. Ibadat hanya hak Allah. Tapi kata Dr. Abdul Karim Zaidan dalam kitabnya Usulul Dakwah, berbeza antara Allah dengan Nabi Muhammad kecuali dalam satu hak. Sama betul hak Allah dengan hak Nabi. Apa dia? Haqqut ta'ah, hak ketaatan. Taat maknanya buat suruhan, jauhi larangan. Itu sebabnya Nabi bersabda, siapa yang mentaati aku, bermakna dia taat pada Allah. Siapa yang durhaka pada aku, bermakna dia durhaka pada Allah. Haqqut ta'ah, hak ketaatan. Oleh sebab itu, ingin mendapat redha Allah senang saja. Buat suruhan Allah, suruhan Nabi. Jauhi larangan Allah, jauhi larangan Nabi. Itu saja caranya untuk mendapat redha Allah. Ingin mendapat redha Allah tapi dedahkan aurat di khalayak ramai suka hati. Ingin dapat redha Allah tapi rasuah menjadi-jadi. Berzina, minum arak, meninggi suara pada mak bapa. Jangan bermimpilah akan dapat redha Allah. Tobat segera. Senang saja untuk mendapat redha Allah. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Yang ketiga, Amirah Rashid. Salam Ustaz, semasa waktu bertugas, saya ada menggunakan waktu bekerja saya untuk menunaikan salat wajib. Datang pula seorang teman yang juga seorang Islam mempertikaikan bahawa saya mencuri masa dia. Dia menyatakan itu adalah waktu kerja.
karena company telah membayar waktu 12 jam tersebut. Ustaz ulang sekali lagi. Saya melakukan salat dalam waktu kerja. Datang seorang kawan juga beragama Islam mengatakan, saya tidak patut buat begitu sebab company telah membayar kepada saya selama 12 jam dengan gaji tertentu. Maknanya dengan kata lain dia tidak setuju. Pandangan ini sangat salah. Mana-mana kerja 12 jam ke sehari, 8 jam ke sehari, mesti ada masa rehatnya. Mesti ada masa rehatnya. Cuma nasihat Ustaz, lakukanlah salat ketika masa rehat. Apalagi ketetapan mana-mana negara, terutama Malaysia, Ustaz yakin, mana-mana bos, majikan tidak boleh larang pekerjanya yang ingin melakukan tugas rutinnya dalam beragama, terutama salat fardu. Ingat ya, salat waktunya muwassa'. Waktu salat adalah muwassa', bukan mudayyak. Muwassa' maknanya waktunya luas. Mudayyak waktunya sempit. Ustaz buat contoh dulu. Ibadat yang waktunya sempit, puasa bulan Ramadan, mesti Ramadan. Kecuali jika uzur. Tak boleh. Karena tahun tersebut banyak order buat kuih dan kek. Lalu kita tidak berpuasa. Nanti sajalah saya qada pada bulan lain. Tak boleh. Dia mudayyak. Waktunya sempit. Ramadan mesti Ramadan. Kecuali bila uzur. Musafir ke atau sakit. Salat pula waktunya adalah muwassa'. Muwassa' maknanya luas. Zuhur. Masuk waktu jam 1:15 minit. Satu suku. Kita boleh buat jam 1:30, boleh buat jam 2, jam 3, jam 4. Asalkan sebelum masuk waktu asar. Jam 4:30 sebagai contoh. Berapa jam itu? 1:30 ke 4:30. 2:30, 3:30, 4:30, 3 jam. Takkan kita bekerja terus selama 3 jam itu. Ada waktu rehat. Untuk minum ke, untuk rehat. Waktu itulah. Dan salat pula tidaklah semestinya lama. Cukup buat yang wajib saja. Kalau beruduk, yang wajib dibasuh 4 anggota saja. Muka, tangan, sapu kepala dan kaki. Salat yang wajib dibaca itu Al-Fatihah saja. Jangan berpanjang-panjang. 7 minit, 10 minit dah selesai. Malah 5 minit pun dah selesai. Jadi Ustaz ingin ingatkan kepada yang taat tadi. Lakukan jangan ketika sedang crowd. Kerja sedang banyak. Waktu kita rehat dan semua orang juga rehat, manfaatkan masa itu untuk salat. Kepada temannya tadi yang coba menasihati kawannya, jangan. Itu bermakna awak rasuah. Telah menggunakan masa pejabat untuk salat. Juga tersangat salah. Ini bermakna orang berkenaan pun tak salat itu.
namanya saja Muslim, tapi tak salat. Sebab dia punya pandangan, ini hak bos. Nah, orang macam ini bukan orang yang baik. Nasihatnya jangan diikuti. Nasihatnya jangan diikuti. Ingat selalu sabda Nabi yang ingin mempermudahkan umat. Apa kata Nabi? Terhadap apa yang aku suruh, buatlah olehmu apa yang kamu termampu. Terhadap apa yang aku larang, jauhi olehmu. Jadi bab suruhan ni mendirikan salat, kita buatlah apa yang termampu. Dan andai kata tak dapat pun, kita boleh buat jamak suri. Jamak ada dua macam ya. Ada jamak hakiki dan ada jamak suri. Iaitu, kita lakukan salat tersebut pada penghujung waktunya, kemudian tak lama kemudian masuk salat yang berikutnya, kita lakukan salat berikutnya pada awal waktu. Gambarannya macam jamak. Jamak ini namanya jamak suri. Bukan jamak hakiki. Jamak hakiki itu jamak takdim dan jamak takhir. Ustaz teringat ketika berada di Belanda dulu. Waktu cuti dari Madinah, 3 bulan, musim panas, pergi ke Belanda, bekerja di sana, mencari duit lebihan. Bekerja di restoran-restoran. Bekerja di kilang-kilang. Walaupun mereka orang kafir, mereka tak marah kita salat. Dan kita pun tahu salat itu bukan lama pun. Kita gunakanlah waktu rehat. Allahu Akbar. Inilah gunanya kita tambah ilmu. Makin banyak ilmu, sebenarnya Islam itu mudah. Orang yang kurang ilmu inilah orang yang sangat mudah untuk dikontrol oleh syaitan. Wallahu a'lam. Dah jadi 6 pertanyaan. Kita ada masa lebih kurang 14 minit. Tolong jangan tambah lagi. Pertanyaan keempat. Assalamualaikum Pak Ustaz. Bolehkah kita membaca surah atau ayat Al-Quran semasa salat dengan melihat mushaf? Dalam hal ini ada 2 keadaan. Dalam kitab Fiqh Sunnah disebut bahwa Bilal pernah menjadi imam yang makmumnya antara lain Siti Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul. Dikatakan dalam riwayat bahwa Bilal sebagai imam salat tarawih, Rasulullah dah wafat. Bilal baca Al-Quran. Ini barangkali membawa makna Bilal tak hafal Quran keseluruhannya. Wallahu a'lam. Aisyah, orang yang paling banyak ilmu, tidak larang Bilal melihat mushaf. Maknanya boleh. Tapi dengan beberapa ketentuan. Bila dia sebagai imam, bukan makmum. Itu sebabnya amalan setengah umat Islam yang ikut salat tarawih witir di Masjid Nabawi, Masjidil Haram Mekah, makmum lihat Quran, menyemak apa yang dibaca oleh imam. Ini tidak dipersetujui oleh para ulama, khasnya ulama Arab Saudi. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam.
semoga kamu mendapat rahmat. Ustaz ulang, cuma Ustaz lupa ayat berapa dan surah apa, cuma bunyinya exactly macam ini. Wa idza quri'al Qur'an, bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar, fastami'u lahu wa ansitu. Hendaklah kamu dengar dan kamu diam. Semoga dengan mendengar dan diam itu kamu mendapat rahmat dari Allah. Allah tidak sebut bila Quran dibaca hendaklah kamu semak. Apalagi dalam salat. Kalau menyemak boleh, kalau di luar salat. Dan yang kedua, syaratnya yang kedua, membaca Quran dalam salat sebagai imam atau salat sendirian, hendaklah dalam salat sunat, bukan salat fardu. Tahajud, witir, tarawih, semuanya boleh. Tapi terhadap salat fardu, jangan. Cukup surah-surah yang dihafal saja. Baik. Yang kelima, Assalamualaikum Pak Ustaz, mohon penjelasan dalam doa biasanya selepas salat jenazah, mohon syafaat kepada Allah untuk si mati. Seperti berikut. Oh, tak dimasukkan ini. Apa bunyinya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz jawab saja begini. Doa termasuk ke dalam ibadat. Ibadat apa namanya? Ibadat lisan. Ibadat kan ada 4. Ada ibadat hati, ibadat badan, ibadat harta, ibadat lisan. Ibadat lisan ni termasuk doa. Kalau doa adalah ibadat, sesuai dengan sabda Nabi, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa adalah ibadat. Ibadat boleh tak ditujukan kepada selain Allah? Jawabnya tak boleh. Syirik. Termasuk memohon kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas kuburannya ketika ziarah di Madinah. Minta pada Nabi Muhammad syafaat, syirik hukumnya. Sebab berdoa adalah ibadat. Ibadat itu hak Allah semata-mata. Tetapi, ini, kalau bunyi permohonan itu, ya Rasulullah, berilah aku syafaatmu nanti di akhirat, syirik. Sebab dia panggil ya Rasulullah. Lain halnya ketika Rasulullah masih hidup. Bagaimana permintaan Ukasyah tadi. Ya Rasulullah, tolong doakan kepada Allah agar aku termasuk ke dalam golongan orang-orang yang masuk syurga tanpa hisab. Nabi pun berdoa ketika itu. No problem. Sebab yang kita minta itu masih hidup. Jangankan Nabi. Pak Ustaz, boleh tak doakan saya agar saya murah rezeki, agar saya sehat? Boleh. Bukan hanya Nabi. Tapi syaratnya orang itu masih hidup. Tapi setelah baginda wafat, lalu mohon pada baginda setelah baginda wafat di alam barzakh, syirik. Walaupun ada salah seorang pendakwah selebriti yang mengatakan boleh. Bila pada ustaz ditanya, tak boleh. Malah itu boleh masuk dalam bab syirik. Nah kalau begitu ustaz, kalau dia robah permintaannya itu, ya Rabb, ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah aku ya Allah ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad di akhirat nanti. Yang itu tu boleh.
Sebab tujuannya kepada Allah, minta pada Allah agar Allah Subhanahu wa taala masukkan kita ke dalam golongan orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad. Bukan maknanya minta pada Nabi Muhammad. Yes, macam itu juga boleh. Oleh sebab itu, bila tentang salat jamaah, salat jenazah ini, Ustaz teringat satu hadis. Apa kata Nabi? Yang berkaitan dengan syafaat. Ustaz bawa bab lain dulu. Siapa yang menjawab suara azan satu demi satu, kemudian diikutinya dengan doa, wajib baginya mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halat lahu syafaati. Dia layak mendapat syafaatku. Cara untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad, bila azan, jangan bercakap. Diam dan jawab satu demi satu dan akhiri dengan doa. Apalagi doanya berbunyi, Ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ya Allah, berilah Nabi Muhammad al-wasilah, iaitu syurga yang paling istimewa. Kata Nabi, karena dia telah memohon pada Allah agar aku dapat wasilah, maka aku akan balas jasanya tersebut dengan memberi pertolongan kepadanya di akhirat nanti. Itu satu. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang meninggal dunia lalu disalatkan oleh 40 orang yang tidak terlibat dengan syirik. 40 orang yang tidak terlibat dengan syirik, dia layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kalau salat jemaah, kalau salat jenazah, kita perlu ikut serta. Kalau boleh jangan kurang dari 40 orang. Tapi dengan syarat yang salat itu tidak boleh ada syirik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, man as'adun nas bi syafa'atika yaumal qiyamah?" Siapakah orang yang paling beruntung mendapat syafaatmu pada hari kiamat? Nabi jawab, "As'adun nas bi syafa'ati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi." Orang yang paling beruntung mendapat syafaatku pada hari kiamat ialah orang yang mengucap la ilaha illallah ikhlas dari lubuk hatinya. La ilaha illallah, bukan Allahu Allahu, bukan ho ho ho. Ini ajaran tarikat. La ilaha illallah. Ingat ya, la ilaha illallah ada 2 rukun. La ilaha illallah ada 7 syarat. Kita dah bahas dah dalam bab rukun dan syarat 2 kalimah syahadat. Beragama Islam bukan sembrono. Jangan beragama Islam ikut-ikutan. Dia mesti dengan ilmu. Mesti ada dalilnya Quran dan sunnah Nabi. Sebab itu selagi hayat di kandung badan, sempurnakan agama kita. Sebab itulah nanti gambaran nasib kita setelah kita mati. Boleh jawab ke tak boleh jawab pertanyaan mukar wa nakir, ada kaitan dengan kesempurnaan agama kita. Kenal Allah, kenal Rasul, kenal selok-belok agama. Jadi berbalik kepada selesai salat berjamaah atau salat jenazah, lalu imam pun berdoa, ya Allah, masukkanlah jenazah ini yang namanya ini bin ini agar menjadi orang yang layak mendapat syafaat nabimu di akhirat nanti. Tak salah, tak salah. Sebab mintanya pada Allah.
Nah, yang terakhir, yang keenam, adakah yang dimaksudkan mentauhidkan Allah melakukan ibadat dengan ikhlas semata-mata karena Allah, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Yes, exactly. Apakah yang dimaksudkan dengan ikhlas itu beribadat semata-mata karena Allah? Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ingatkan balik para jamaah, hadirin dan hadirat serta para pemirsa. Perkara yang paling utama dalam agama ini adalah tauhid. Tauhid maknanya mengesahkan Allah. Mengesahkan Allah ini ada 3 jenis. Bila mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan, namanya tauhid rububiyah. Siapa pencipta langit, bumi, menurunkan hujan, menghidupkan, mematikan? Jawabnya Allah. Itu namanya tauhid rububiyah. Sebab itu menyangkut pekerjaan-pekerjaan. Siapa yang maha hidup, maha mengetahui, maha mendengar, maha. Itu namanya tauhid asma' wa sifat. Yang kedua, yang ketiga, kepada siapa kita mesti beribadat? Jawabnya, mesti kepada Allah. Itu namanya tauhid uluhiyah. Itu sebabnya kalimat tauhid adalah la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Nah, kaitannya beribadat kepada Allah mesti ikhlas. Apa makna ikhlas? Ikhlas maknanya semata-mata karena Allah. Semata-mata untuk Allah. Itu sebabnya la ilaha illallah selain dipanggil dengan kalimatul tauhid, dia juga dipanggil dengan kalimatul ikhlas. Dan bila kita kaitkan pula kalimatul ikhlas ini, dia ada kaitan dengan surah Al-Ikhlas. Coba tengok apa kata Allah dalam surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lihat tu, karena mentauhidkan Allah itu, dia tidak beranak, tidak diperanakkan. Dinamakan surah itu dengan surah Al-Ikhlas. Dan surah yang kedua juga dipanggil dengan surat Al-Ikhlas, iaitu surat Al-Kafirun, yang diakhiri dengan lakum dinukum waliyadin. Maknanya tidak ada kompromi dalam akidah. Agama bagimu, agamaku bagiku. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang membaca surat Al-Ikhlas, siapa membaca surat Al-Kafirun sebelum dia tidur, dia akan terhindar daripada dosa syirik. Itu fadilatnya surat Al-Kafirun. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Semua soalan Ustaz sudah jawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Segala yang baik-baik yang Ustaz sampaikan datang daripada Allah. Dan segala kekurangan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Alhamdulillah, genap 2 jam 4 minit kita bersama. Mudah-mudahan membawa faedah untuk kebahagiaan kita dunia dan akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Sampai jumpa lagi insya-Allah pada minggu akan datang, iaitu hari Sabtu dan hari Ahad. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.